Posachedwapa tikuonesani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa 20 December 2024 pa wireless ya Times. Takhalani pompo musatire kuti kodi kuziko kuno komanso muno Malawi zinthu zikuyenda motani. Sano mwankhani zina, bungwe la National Planning Commission lati mchitidwe omangodalira zolandira ukubwenzeretsa m'mbuyo chitukuko cha dziko lino. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Ku Lilongwe lapeza apolisi 6 olakwa pa mlandu okupha Abuleya Lule mchaka cha 2019. Bwaloli lapezanso apolisi ena 4 osalakwa pa mlanduwu. Alule adaphedwa mchitokosi cha apolisi pomwe ankayankha mlandu osowetsa mwana wina wa khungu la chialubino wa mboma la Dedza. Rebecca Chinjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Blenda Kayo. The truth has come. Khoti lapeza osalakwa a Evarista Mvula Chisale kamba ka mlandu okupha Blair komanso kuzengereza pa mlanduwu. Amvula apezeka olakwa pamodzi ndi a Stephen Mashonga, a Warren Joshua Mashonga komanso Achifundo Chiwambo. Pogamula mlanduwu, oweruza mlandu Achifundo Kachale anati khoti litaunguza lapeza kuti anthu 6wa, omwe nkuphatikizaponso a Paul Chipoli, a Ikram Malata, a Richard Kawale, a Innocent Luanda, a Maxwell Mbuzi, a Abel Maseya, kuti ndokhudzidwa pa mlandu kuti adapha Alule. Yemwe amayimira boma a dziko ndi anthu Malunda ati ndiokondwa ndi chigamulochi. Choncho bwalo lalikulu a Dr. Justice amanga apolisi 6 6 amene mmodzi mwa iwo ndi a Paul Chipole, amene nthawiyo anali mkulu woyang'anira zakafukufuku ku polisi gawo. Ndipo yemwe amayimira mlandu anthu olakwawa, Aluano Mawantwa, adapitiriza kuamenyera ufulu anthu omwe apezeka olakwawa. Ndi kukhutitsidwa ndi kukayika kwene ndi zimene court yanena. Mchizungu nditi I respect the court's judgment. Khoti likuyembekezereka kuti izapereke chigamulo pa mlanduwu pa 8 Januwale chaka chamawa. Nyumba ya Malamulo lero yavomereza mabilu atatu akubwalo la milandu omwe akufuna kukweza ntchito za mabwalo mdziko muno. Mabiluwa athandizanso kuti mabwalo azichita zinthu zawo poyera komanso kuti madandaulo a anthu okhuza majaji azidutsa koyenera. Kathe Maulidi ali ndi ripoti. Malamulowa, malinga ndi nduna yona zachilungamo komanso malamulo a Titus Mvalo, athandiza kukonzanso ntchito zakumabwalo a milandu. Palamulo lomwe limafunika aphungu asinthe mbali ina ya malamulo a dziko lino, constitution, aphungu anachita kuvota. Apa aphungu onse omwe anali mnyumbayi pa nthawiyo, okwana 161, anavotera kuti malamulowo asinthidwe. Palamulo limeneli, nthambi yomwe imawunikira za madandaulo okhudza oweruza milandu kumabwalo a milandu monjezeredwa anthu ena monga oweruza milandu ena, a Solicitor General, mphunzitsi wophunzitsa za malamulo ku sukulu yozindikiridwa ndi boma, komanso Amalawi ena awiri omwe amafunira dziko lawo zabwino komanso okhulupirika pa zochitika. Mu bilu ina yomwe ikutchedwa kuti Judicial Service Administration Bill, ithandizira kuti pakhazikitsidwenso nthambi ina yapadera yoyima payokha yomwe idziwunikira madandaulo omwe anthu amakhala nawo okhudza oweruza milandu. Izi, malinga ndi Amvalo, zithandiza kuti madando ambiri adzimvedwa moyenerera komanso mwansanga. Kuwonjezera apo, mothandizana ndi malamulo a dziko lino, biluyi ithandiziranso kuti pakhale kauniuni oyenera pamomwe majaji akugwirira ntchito, komanso kuti pakhale ndondomeko zoyenera kuti ogwira ntchito kumabwalo a milandu azitha kuchotsedwa pa ntchito ngati achita zosayenera. Pakadali pano nyumbayi yatsiriza zokambirana zake itakumana kwa sabata 4. Mtsogoleri wa zokambirana nyumbayi ya Richard Chimwendo Banda wati zokambiranazi zayenda bwino. Nayonso Kathe Maulidi. Standing Order 70, subsection 7 did require that the President should answer questions for 1 hour 30 minutes. Achimwendo Banda ati zokambirana mnyumba ya malamulo zayenda bwino kwambiri chifukwa aphungu akwanitsa kukambirana nkhani zofunikira kwa Malawi. Iwo ati mwa zina aphungu akwanitsa kukambirana mabilu, ndipo mabilu ena ofunikira kwambiri omwe adali mnyumbayi Lachisanu ndi mabilu okhudza panso ntchito zakumabwalo a milandu. Koma Chimwendo Banda mbali ya boma, omwe akuti akumafuna kulankhula pa china chilichonse ndipo akakanidwa kutero akumapita kunja ndi uthenga wolakwika kuti akukanizidwa kulankhula mnyumba ya malamulo. Pali anthu ena amaona ngati kuti iwowo akati asayankhule ndiye kuti anthu ena sanayankhule. Chitsanzo chachikulu kwambiri nchonena kuti nyumba mudzulo mtsogoleri wotsutsa boma wa chipani cha DPP anayankhula kawiri, a Ben Phiri a DPP anayankhula, ana Malomba a DPP anayankhula. Kwa ifeyo tinaona ngati amene aja ndi atsogoleriso ku DPP ndipo akuyimirira anthu enanso ku DPP. Mwachidule, palibe wina anganene kuti aChakwera anakana mafunso a DPP. Polankhulaponso atamaliza zokambiranazi, mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma a George Chaponda ati ndokhumudwa kuti mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera atafika mnyumbayi adakanika kuyankha funso lokhudza mavuto a njala. Panalinso funso lina lokhuza njala. Izo sanapase danga loti ayankhe chifukwa sanapase nthawi a parliament. Choncho imene kuno kuti sizinali bwino chifukwa aliyense akudziwa kuti ilipo njala mdziko muno. Those of that opinion say aye. Those of the contrary do say no. The ayes have it. Nyumba ya malamulo idayamba zokambirana zake pa 25 Novemba ndipo yatsiriza zokambiranazi pa 20 Disemba chaka cha 2024. Bungwe la Water for People lakhazikitsa thumba la ndalama zokwana pafupifupi 5.5 billion kwacha kuti zithandizire ntchito za ukhondo mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Ulemu Chiluzi wati mothandizidwa ndi dziko la Britain, ntchitoyi ifikira Malawi ndi madzi komanso zipangizo za ukhondo. AChiluzi akufotokoza zambiri kwa Brenda Kayo. Kuli system imene inachitika ku Chikwawa kumbavi, imayuza gravity kuti madzi aziyenda, azikapasira anthu kuyuza matapu. System ndiye ikulu kwambiri, mapanga save anthu 22,000. Kuti system imeneyo ikhale effective, kuti iziyenda bwino kwa zaka 10 20 zikubwerazo, pofuna kuti tizitha mwina kulipira kandalama pang'ono, tikalipira kandalama pang'ono tizigula zinthu kumaona tikupanga maintain. Ndi project iyi ikufuna kuti system ngati zimenezo mwina tigwirizane ndi a Southern Region Water Board kuti mene mukuona system ngati iyi ikhoza kuitenga kuti muitenge, muzitha kuipanga manage kuti lero ena msiyani yayi kuyenda bwinobwino, transition yabwino ndi ma water users association achakugwira limodzi koza system ija ikumanga manage professional. Professional kutanthauza kuti palinso anthu ena ake oziwa za accounting, pali anthu ena ake oziwa za maintenance, pali anthu ena ake amene akuziwa kuti titha kukagulisa madzi kuwapasa anthu ena. Mmawu ake, nduna ya zamadzi ndi ukhondo a Abida Mia yayamikira bungweli ponena kuti izi zikulingana ndi maloto a dziko lino oonetsetsa kuti anthu akukhala ndi madzi a ukhondo. Tikuthokoza ma partners athu a FCDO kuti atithandiza ndi 2.5 million pounds kuti tipange strengthen ma systems athu, tithandize anthu ndi madzi aukhondo ndi sanitation services. Amene maonera lero tikugwirizana ndi ma district commissioners athu ndi mafumu athu, abwera kuchokera ku Rumphi, Chikwawa kuti azakhale nafe lero chifukwa Water for People amene akuyendesa program imeneyi, tikuonetsetsa kuti anthu azikhala ndi matoilet abwino, madzi abwino. Bungwe la National Planning Commission lati mchitidwe omangodalira zolandira ukubwezeretsa m'mbuyo chitukuko cha dziko lino. Bungweli layankhula izi ku Mzuzu komwe limakumana ndi atsogoleri a zipembedzo komwe amapemphera kuti athandize kuthetsa mchitidwewu. Feston Malekezo ali ndi ripoti ili. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la National Planning Commission a Jennifer Njuweni anati Amalawi asamangodalira kuthandizidwa koma okha azikhazikitsa ntchito zimene zingawabweretsere chuma makomo mwawo. Iwo anati anaganizira zoyika pamodzi azipembedzo ndi kugawana nawo zakufunikira kusintha maganizidwe pakagwiridwe ka ntchito, poganizira kuti iwowa akapitsa uthengawo kwa Amalawi awakhulupirira mosavuta. Tikapanda kuzindikira kuti tili ndi kuthekera mwa ife tomwe, koma zitengera kuti tikhale anthu olimbikira pogwira ntchito, anthu olikonda dziko lathu, komanso anthu ochita zinthu mwa ndondomeko mmene zikuyenera kuyendera. Mawu ake, mlembi wamkulu ku Sinodi ya Livingstonia, Mbusa William Tembo, anati mkhalidwe omangodalira zolandira ndi umene walowetsa pansi chitukuko cha dziko la Malawi. Zolandiralandira zapangisa anthu ambiri kuti agone tulo, azidikirira kuti wina wake abwere azandipasa china chake. In the process, anthu sakugwira ntchito ambiri amene akudikira kuti wina wake azandipasa. Mawu ake, mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani zachipembedzo, Mbusa Brian Kamwendo, anati azitumiki a Mulungu akuyenera kuphunzitsa anthu kugwira ntchito komanso kulimbikira, osamangodalira zolandira. Iwo anati nkosavuta kuti awakhulupirire popeza kuti anthu 98 mwa 100 aliwonse mdziko muno ali ndi tchalitchi chimene amapemphererako. Kulira kwa mtima wathu nkwakuti pamene atenga uthenga umenewu akalimbikitsanso iwo amene amawatsogolera m'mipingo yosiyanasiyana, muzipembedzo zosiyanasiyana, kuti uthenga uwu umene a President akutipatsa wakutukuka kwa Malawi pamene akupitirira kutsogolera dziko lino fika chaka cha 2030 ukhale wogwirika komanso okhazikika pakati pa wanthu. Mwazina, atsogoleri a mipingowa analongosoleredwa mmene dziko lino likuchitira pokwaniritsa masomphenya ake a gawo loyamba lofika 2030, komanso zakufunikira kusintha kaganizidwe pakachitidwe ka zinthu. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, lati ndikofunikira kugwirana manja pofuna kuthetsa milandu ya ukamberembere ogwiritsa ntchito mafoni ndi makompyuta, cyber crimes pa Chingerezi. Mkulu wa bodi ya bungweli, a Stella Chuti, wanena izi pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre pomwe amatsekera mwezi ozindikiritsa anthu za mmene angazitetezere kwa akamberembere ofuna kuba pogwiritsa ntchito lamya kapena kompyuta. Gift Sitima ali ndi zambiri mu lipotili limene wawerenga Sam Banda Junior. Kuyambira mchaka cha 2004, mwezi wozindikirisa anthu za mmene angazitetezere ku cyber crime muchingerezi udakhazikisidwa ndi cholinga choteteza anthu komanso kuwaphunzitsa njira zoyenerera. Achuti anati bungwe lawo lili ndi chidwi chofuna kuchepesa milandu ya cyber crime mdziko muno. Ngati MACRA, kwapezeka kuti tapanga bill limene itapita ku Parliament on cyber crimes. Komanso ngati MACRA tapanga ma session oyankhula ndi anthu madera osiyanasiyana, zapo masukulu, secondary, primary, apolisi, a Malawi Defence Force, a prison, ma business, ma trading center, komanso ndi anthu kwambiri zimene timafotokozera zimene zimachitika ndondomeko za cyber, njira zimene anthu amagwiritsa ntchito kuwabera anthu, komanso zimene anthu angadzitetezere. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Airtel Malawi, Anora Chavula Chirwa, anati ntchito yozindikirisa anthu za cyber crime ndi yofunika kwambiri chifukwa imateteza makasitomala. Gawo la malamulo lokhuza ukamberembere ofuna kuba pogwiritsa ntchito lamya, kapena kuti the Electronic Transaction and Cyber Security Act of 2016, linayika milanduyi kukhala milandu ya upandu. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bwalo la milandu ku Lilongwe lapeza apolisi 6 olakwa pa mlandu kupha Buleya Lule. Nyumba ya Malamulo yatsiriza zokambirana zake itavomereza mabilu atatu okhudza mabwalo a milandu. Izotu zinali.